Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang grăp hrơi mông, dŏng brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng kơ bruă tơm dăp kơ bruă mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua anŭn rĭm čô tơpul ană ƀôn sang biă mă ñu ayŏng adơi kâo khăp pap mơ̆ng ih biă mă ñu mlam anai kâo pơdah sem kâo hmâo mông ôh, yua dah ƀu lu tơlơi gun tăk kơ bruă. Yua anŭn kâo mơi mơdah đĭ ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai arăng mă bruă kơ Yuan anŭn lĕ lu kơ tơlơi ñu rŭng răng biă mă yơh huĭ. Laih dơ̆ng arăng pơmŭt ñu amăng danh sách ñu iâu đặc biệt quan tâm. Yua dah ñu soh tơlơi phiăn tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi lŏn ala čư̆ čan ta kĕ mơ̆n. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi ah, mơi ƀuh ƀu hmâo pơdơi hrơi ôh. Mơi ƀuh tơpul ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta wơ̆t khă dah dŏ tơlơi rơngai ta mơ̆n. Ăt ƀing ñu ƀu wơr bĭt ôh. Nao pơdah pơ anih Washington DC dih. Hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn kâo mơi hmâo video ñu pơdah đĭ kâo mơi mă video anŭn amăng ñu 3 mơnit. Tơlơi yet lê ruă ruê kơ tơlơi phung roh Ama Čăm, tơlơi Ama Trương, ñu ruă ruê kơ tơlơi ƀơi anih ñu iâu Washington DC dih. Anŭn ñu nao gơ̆t lĕ lu mơ̆, găp ta nao lu, găp ta nao mơdah bruă samơ̆ đa lĕ mơdah mă tơlơi hrăm ar, đa lĕ arăng iâu nao pơ anăp, đa tui hluai hăng arăng tơm dăp pơdră ayŏng adơi. Abih bang bruă anŭn ăt mă bruă mơsĕ sa đôč ƀu hmâo pha ria ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ƀing tơlơi đaŏ ñu iâu kơ đaŏ yua dah kơ tơlơi đaŏ Liên Hiệp Quốc kơ ñu kơñăm mă bruă tơlơi đaŏ kơ prŏng kơ abih bang. Hlơi hmâo tơlơi, hlơi tơjuă tơlơi đaŏ bắt buộc čar anŭn. Chính phủ Mỹ ñu can thiệp kơ bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tui Ama Čăm tui Ama Trương ih ƀuh laih, kơ ñu nao mơdah kơ bruă tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng lŏn ala. Yua anŭn phŭn ñu nao mơdah kơ tơlơi amăng hrăm ar. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video ñu pơhiăp pơdah kơ tơlơi čang kơ ană ƀôn sang kơ ta pô, wơ̆t kơ ñu pô, čar tač rơngiao laih. Khă dah ñu hmâo tơlơi rơngai laih tơ ñu, sem ñu gir nao mơ̆n ƀơi anih Washington DC dih, nao mơdah kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi đaŏ anai arăng tơjuă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Čăm piêng mă krư̆ lŏm ta kơ tơlơi anai. Anŭn hlâo mơi mơdah mơi brơi ih ruă ruê dơ̆ng kâo ih sem lăng tơlơi video anai. Anai jing hrơi 3 blan 1 thŭn 2024, anih jơnum prŏng Washington DC Summit, IOF. Anai kơ kâo kơ ih, ayŏng khua Ama Čăm, lĕ ayŏng khua Ama Trương, ră anai kâo kơ tơña hơget bruă yom dua ih rai pơ amăng Washington anai, Summit IOF amăng Washington anai, amăng hrơi anai. Kâo kiăng ih kơ hiăp đĭ, laĭ đĭ amăng hrơi anai. Hrơi anai jing hrơi 3 blan 1 thŭn 2024. Ta rai anai lĕ, rai blŭ hrŏm ƀing laih dơ̆ng IOF Summit amăng Washington DC. Tơlơi yom mơkăn yơh hrơi anai. Hrơi sa, rai pơhaih kơ bruă Yuan tơjuă ană čar, ană plei pla ƀôn sang ta yua tơlơi đaŏ. Mrô dua, laih anŭn ñu dŏ wai nanao, ƀu brơi ngă lĕ ôh. Mrô klâo, ñu ƀu pĕt laih anŭn mă lŏn tơjuă laih anŭn lĕ lŏn ñu, tơlơi ñu. Mrô pă, laih anŭn ñu tơjuă laih anŭn rơma năm boh tỉnh anai, mơ̆ng Tây Nguyên ta, laih anŭn mơ̆ng Phú Yên, laih Krông Pa, laih anŭn Khe Reo, laih Pleiku, Dak Lak, Lâm Đồng, laih anŭn Dak Nông, laih anŭn ñu ngă sat abih tŭm ƀơi anai ta. Yua anŭn yơh mơi rai anai rai pơhaih. Abih bang kiăng hmâo tơlơi rơngai ta kơnang ta pô, ta kiăng hmâo Yuan wai ta. Ta rai anai lĕ bruă anŭn jing yom abih bang bruă anai. Anŭn yơh mơi rai anai. Laih anŭn anai kiăng tơlơi kâo ƀu thâo hiăp pơkŏn dah, jing yơh tơlơi anŭn kiăng ană plei pla ta ƀu ƀuh, ƀu thâo kơ mơi rai anai jing bruă yom, ƀuh rai anai. Jing yơh ƀuh mơi rai anai. Jing yơh jing kâo ƀu ƀuh, ƀu ƀuh, ƀu ƀuh. Yua anŭn ih hmư̆ laih kơ tŭm tơlơi pơhiăp Wiam Ama Čăm, kơ tơlơi ñu pơdah, ƀu hmâo mơta kơt ôh, rơngiao mơ̆ng bruă tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala, ană čư̆ čan rơma boh kwar, lŏn tơpơngư tơpŭ. Tui ñu hmâo răk ih hmư̆ laih. Yua anŭn yơh ră anai, ƀing tar ƀar lŏn ala dŏ čar tač rơngiao mă bruă ƀôn hơkŭm. Đơ̆k sem lăng, yua hơget Yuan anai. Ñu hmâo pơdơi ôh. Lŏn ta pô phŭn pô lŏn ñu lĕ lŏn ñu. Tơlơi đaŏ ta kơ đaŏ kơ Ơi Adai ñu ƀu brơi đaŏ ôh. Hơget nguyên nhân lý do ñu ƀu brơi kơ tơlơi đaŏ ôh, hơget yom. Anŭn arăng ta kơsem lăng, pơ lŏn ala arăng tơlơi đaŏ rơngai. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, Anŭn tơlơi hơdip čar arăng. Pơ tui lŏn čar Việt Nam, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă kơ ñu ngă. Ñu ƀu brơi tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀu brơi ih thâo đuaĭ hyu mă bruă wai lăng lŏn ala ih. Ƀu hmâo ƀu brơi tơlơi gum gôp. Anŭn hơnai arăng tơm ñu yăt Yuan iâu danh sách đen đặc biệt quan tâm. Anŭn danh sách đen đặc biệt quan tâm Bộ Ngoại giao hăm Thu Hằng. Hiư̆m pă ñu lĕ, iâu abih bang yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ. Ñu lĕ brơi tơña glaĭ, đàm phán lĕ ñu lĕ ƀu brơi pơmŭt Việt Nam mŭt amăng danh sách đen CPC ôh. Anŭn Việt Nam ƀu kiăng ôh hmư̆ tơlơi hiăp arăng pơčŭt ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ arăng pơčŭt arăng tơm kơ ñu. Samơ̆ thực tế anai anŭn tui mă čăm, ƀing mă tơ̆ng lu ayŏng adơi tơm kăn dơ̆ng Y Duen Ƀuôn Dap ƀuh yơh. Lu ayŏng adơi tơm kăn dơ̆ng nao pơdah kơ tơlơi ruă ruê anai. Tăp năng brơi ƀing mơ̆ng čar tač rơngiao tui Y Luông Ƀuôn Nam Anh ôh păt kơ lĕ blah Yuan ƀuh yơh. Ta ƀuh yơh kơ tơlơi anŭn bằng chứng. Người thật việc thật anai yơh. Yua tui anŭn anai ƀing Yuan anai thâo mơ̆ ñu pơdrĕč dơ̆ng. Ñu ƀu thâo pơdrĕč ôh. Tui ta ƀuh ñu lăm lơ 11 blan 6, thun 2023 hlâo adih. Yuan iâu vừa qua anŭn. Mơ̆ng pă nguyên nhân lý do, mơ̆ng lŏn ala mơ̆ hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar arăng pă tơbiă, đa đuaĭ Campuchia, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Canada, New Zealand, Phần Lan, lu čar mơkăn čar Mi dơ̆ng, Canada. Mơsĕ mơ̆. Yua kơ mơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng lŏn ala sa đôč. Ƀu ñu lĕ ñu hmâo ngă sat ôh. Hlơi tui. Tui wia mơčăm anai hmư̆ ñu ruă ruê anai hiư̆m pă. Yua tơlơi đaŏ. Tơlơi ngui ngor hŏk mơak Noel kăn brơi. Tơlơi kơkuh pơpŭ kăn brơi lơ̆m mơ̆. Laih dơ̆ng lŏn ala mă lơ̆m mơ̆. Tơm pơkor ñu ih hmư̆ laih. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tui Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơjăp mơ̆. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă, anai lăng dơ̆ng kơ tơlơi lăm dah anai. Anai bơni kơ ih, ih khua mơčăm tơlơi dah, kơ bruă mơ̆ng rơhŭp mơ̆ng IRS Summit mơ̆ng Washington mơ̆ng hrơi anai. Anai kâo kiăng ayŏng khua, ih khua mă tơ̆ng pơpă ih kơƀuh mơ̆ng hrơi anai, ih mă ih mơ̆ng git bruă yôm mơ̆ng hrơi anai. Hiăp, ƀôdah đơi hiăp. Tăp anai mĕt wa ƀôn sang, mă tơ̆ng anai hiăp ñu ƀôdah đôč. Ok. Ih hmư̆ laih, tui mă tơ̆ng ñu ruă ruê ñu rơbdah kơ tơlơi Yuan pĭ kơpet mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang čư̆ čan Đêga ta pô. Yua anŭn ñu hơget lĕ, ñu mơ̆ng Hà Nội dih, ñu trŭn nao mă lŏn ala lŏn čar tơpơngư ta pô. Yua anŭn tui mă tơ̆ng anai lĕ tui ñu ruă ruê tơm hrăm ar ñu trŭn nao mơdah hăng tơlơi yua kơ lŏn ala djŏp anih. Ñu kơ pĭ kơpet tăp năng kiaŏ pơdjai ană ƀôn sang čư̆ čan Đêga ta. Yua anŭn ih sem lăng kơ tơlơi lĕ dơ̆ng. Ok, bơni kơ dua ih. Ok, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing hlâo mơ̆ mơjưh tơlơi yơh lĕ ƀuh laih kơ tơlơi mơdah ană ƀôn sang hmâo hrơi pơdơi mơ̆ng ôh. Kơ tơlơi anŭn mơdah kiăng arăng phat kơđi mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta hăng Yuan. Ră anai tơ hmâo rŭng grăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng Jrai New Free grăp hrơi mông dah anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă pai.